Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladziina istafa ma ba'du. Al-Fatihah hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa ali baitihi wa ali kullin wa ashabi kullin. Wa tabi'ihim lahum bi ihsan ila yaumil qiyamah ila musannif hadzal kitab. Syekh Hafiz Zakaria Muhyiddin An-Nawawi. Allah yatawasyahu bi rahmatihi sakinahul jannah wa yu'idu alaihi barakatihi wa karamatihi wa bi'ulumihi. Wa man hadara hadzal majlis al-mubarak. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Asalita asyara utawi rukun salat kang nomor 13. Asalita asyara utawi rukun salat kang nomor 13 iku tartibul arkani. Urut-urute pira-pira rukun. Urut-urute pira-pira rukun ijma'an kelawan ijma'. Kama kaya keterangan zakarna kang wis nutur sapa kita ing ma. Rukun sholat terakhir yang nomor 13 di dalam kitab Minhaj adalah tartib. Tartib rukun sholat ini hukumnya sudah mujma' alaih berdasarkan ijma' para ulama. Kalau sudah bahasa ijma'an biasanya ya sudah mulai dari kalangan sahabat sampai generasi ulama-ulama generasi sekarang menyepakati itu. Tetapi kalau bahasanya itu disepakati oleh 4 imam itu ittifaqon atau ittafaqo, cuma ittafaqo saja. Tapi bila mana tidak semua 4 imam atau ulama-ulama di dalamnya sepakat, maka redaksi biasanya jumhur. Jumhur itu berarti ada yang mukhalif. Fa in tarakahu mengko lamun ninggal sapa wong ing tartib amdan kelawan sengaja utawa hale nyejo. Bian sajada gambare kelawan yento sujud sapa wong qabla ruku'ihi. Yang tulisannya qabul itu apane dihilangi. Qabla ruku'ihi ing dalem sadurunge ruku'e wong batalat mongko batal apa salatuhu salate wong. Bila mana seseorang meninggalkan tartibul rukni salat secara sengaja, dalam kondisi dia menyengaja, tasawurnya adalah bila mana seseorang sujud sebelum rukuk maka batal salatnya. Wa insaha fama ba'dal matruki lahun. Ini kitabku akeh kelirune ya. Wa insaha di sini wa in fiha. Yes, gantian. Wa insaha lan lamono lali sapa wong. Saha dengan fiha itu rot adoh bedane. Wa insaha lan lamono lali sapa wong ya fama mongko utawi perkara kang ma fa'alahu, perkara kang den lakoni ba'dal matruking dalam sawuse rukun kang den tinggal iku lahun dianggap sia-sia. Fa in tadzakara mongko lamun eling sapa wong ing matruk qabla buluhi mithlihi
ya, bukan sot. Ini kene mis. Qabla buluhi mithlihi ing dalem sadurunge tumekane sepadane matruk. Ya fa'ala mongko nglakoni sapa wong ing matruk. Fa'alahu mongko nglakoni sapa wong ing matruk. Ini sudah pernah dijelaskan ya. Dulu-dulu atau di Fathul Mu'in juga ada ini. Bila mana seseorang lupa melakukan rukun, maka sesuatu gerakan setelah rukun yang tertinggal itu dianggap lahun, tidak kehitung menjadi satu rakaat sempurna. Tetapi bila mana di tengah-tengah itu setelah mabadal matruk dia ingat, misalnya sujud dia lupa sujud atau dia lupa rukuk, misalnya dia lupa rukuk, qabla buluhi mithlihi fa'alahu, sebelum dia melakukan gerakan yang sepadan, berarti rukuk di di rakaat selanjutnya, fa'alahu, maka dia melakukan itu, segera melakukan itu. Gambarannya seperti dia yakin yang tertinggal itu adalah rukuk, kemudian dia sudah sujud kedua, eling lekne rukuk belum, berarti langsung qiyam tanpa membaca apa-apa, kemudian rukuk, setelah itu i'tidal sujud pertama, julus sujud kedua, sehingga itu dianggap rakaatun tammah, satu rakaat sempurna. Wa illa lamun ora eling, ay wa illam yatadzakkar qabla buluhi mithlihi, tamat mongko dadi sempurna bihi kelawan mithlu apa rakaatuhu, sak rakaate wong, tegese menyempurnakan dengan satu rakaat. Wa tadaraka lan nusuli sapa wong al-baqiyah ing rakaat sisane. Kalau ini sudah mafhum, bila mana dia rukuk tertinggal, kemudian sudah melampaui rukuk sepadan pada rakaat selanjutnya, ya wis ginambeli itu ya satu rakaat. Falau tayakkona mengko lamun ngeyakini sapa wong fi akhiri salatihi ing dalam akhir salate wong, ngiyakini tarka sajadatin ing ninggal sujud minal akhirati saking rakaat terakhir, sajadaha mongko sujud sapa wong ing sajadah minal akhirah, wa a'adalan baleni sapa wong tasyahhudahu ing tasyahhude wong, au min ghairiha utawa saking sakliyane sajadah minal akhirah, saking sakliyane akhirah, lazimahu mongko wajib ing man apa rakaatun sak rakaat. Wa kadalan kaya mengkono-mengkono luzumu rakaatin in syakka lamono mamang sapa wong fihima, sing fiha itu kurang, fihima ing dalam karone akhirah wa ghairiha. Bila mana seseorang musolli meyakini di akhir sholatnya dia meninggalkan sujud, tetapi sujud ini diyakini sujud terakhir pada rakaat terakhir, rakaat keempat misalnya, kurang sujudnya, maka seketika itu sajadah dia dia julus kemudian sujud lagi, kemudian kembali tasyahud. Misalnya dia ingatnya itu pas membaca tasyahud, ini durung sujud kedua, ya sudah setelah membaca tasyahud ndak usah sampai selesai. Kalau sudah ingat misalnya mari la ilaha illallah, mari ulang ileng, oh iya aku memang durung sujud ya. Iki biasanya terkejadian begini sholat sendiri ya. Lek sholat jamaah itu juarang, imame lek sholat jamaah sing problem berarti. Nah, sholat sendiri lek ruwet ya wis batalne balik neh ngono. Nah, baca la ilaha illallah, dia teringat sujud kedua belum, maka langsung dia sujud, kemudian balik neh tasyahud, baca tasyahud. Atau bila mana sujud yang tertinggal itu bukan sujud dari rakaat terakhir, ya maka sudah otomatis nambeli satu rakaat. Wa in alima lamun
ngerti sapa wong fi qiyami saniyatin ing dalem ngadeke rakaat kang kaping pindho. Ngerti tarka sajdatin ing ninggal sujud. Fa ing kana mengko lamun ana sapa wong iku jalasa lungguh sapa wong ai julus istirahah ya. Ba'da sajadatihi ing dalam sakwise sujude wong sajada mongko sujud sapa wong. Bila mana dia ingat ketika berdiri pada rakaat kedua, dia ingat bahwa kurang sujudnya kurang. Bila mana dia ada duduk istirahah sebelum qiyam, dan itu ingat ketika itu, ya maka setelah duduk istirahah kembali sujud lagi. Wakilalan diucapaken apa in jalasa lamono lungguh sapa wong biniyatil istirahati kelawan niat istirahah lam yakfihi mongko ora nyukupi apa niatul istirahah ing julus. Wa illa lamun ora julus biniyatil istirahah fal yajlis mongko yakti lungguh sapa wong mutmainnan hale wong kang tumakninah semayas judu nuli gari-gari sujud sapa wong. Wakilalan den ucapaken apa yasjudu faqat langsung sujud sujud sapa wong faqat hale bloko. Wa in alima lamun ngerti sapa wong fi akhiri rubaiyatin ing dalem akhire salat kang ana 4 rakaate. Salat kang rakaate ana 4 tarka sajadata ini. Dia ingat tarka sajadata ini ing ninggal sujud loro. Au salasin. Yang ada tarkanya itu sakitun fi ba'di nusahil matni. Au salasin utawa telung sujudan. Jahila kang orang ngerti sapa wong mau diaha ing panggonane sujud. Jahila kang orang ngerti sapa wong mau diaha ing panggonane sujud atau di pakai fi'il lazim ya jahula mau diuha. Wajib mongko wajib apa rakaatani nambeli 2 rakaat. Wajib mongko wajib apa rakaatani nambeli 2 rakaat karena mengambil yang sama akhdan bil aswa. Bila mana orang musolli dia mengerti di akhir sholat zuhur misalnya, sholat yang 4 rakaat, dia kurang 2 sujudan, atau 3 misalnya, tapi tidak ngerti posisinya ada di mana, di rakaat 1, 2, 3, 4, itu tidak ngerti. Wajib rakaatan, pokoknya nambeli 2 rakaat. Nah, di dalam tasawurnya ini permisalannya ada banyak ya. Contohnya dia anggap aja di rakaat pertama dia kurang sujudnya 1, berarti cuma 1 kali sujudan. Kemudian di rakaat ketiga dia kurang sujudnya 1 kali, berarti sing genep rakaat kedua dan rakaat keempat. Otomatis rakaat kedua yang 2 kali sujudan itu berpotensi untuk nambeli kekurangannya sing rakaat pertama. Sujud pertama rakaat kedua bisa nambeli sujud yang rakaat pertama kekurangannya, atau sujud kedua bisa nambeli yang kurang. Begitu juga 4 ketiga. Otomatis 2 sujud yang tinggal nambeli ki kurang. Nah, dan juga 2 sujud di rakaat kedua dan rakaat keempat yang sudah tinggal nambeli itu kurang. Berarti kurangnya 2 rakaat. Nambeli 2 rakaat. Atau 3 kali sujudan. Menurut jumhur ini juga nambeli 2 rakaat, tetapi tidak semua ulama sepakat. Karena nyatanya ada 1 sujudan yang harus ditambeli lagi. Kalau menurut Imam Isnawi itu yundak 2 rakaat tok, tapi nambeli 1 sujudan lagi. Sajadatun wa rakaatan. Au arba'in utawa ninggal 4 sujudan. Ya fasajadatun mongko iku nambeli sak sujudan summa rakaatani nuli keri-keri 2 rakaat. Au khamsin
Nanti tasawurnya sampean baca di Mahali, ada di kitab-kitab syarahnya Minhaj itu. Muhnil Muhtaj ada. Au khamsin utawa 5 sujudan, au sitin utawa 6 sujudan, fasalasun mongko iku nambeli 3 rakaat. Kalau 5 atau 6 itu 3 rakaat. Gambarannya 1 rakaat pertama gak sujud. Loro-loro ini gak sujud, no. Rakaat kedua gak sujud, no. Rakaat ketiga gak sujud. Sing sujud mau rakaat keempat, no. Rakaat keempat ini cuma bisa nambeli 1 rakaat di rakaat ketiga, no. Otomatis rakaat keempat hilang, 1 hilang, 2 hilang, ya wis 3 rakaat berarti nambeli nih. Au sabain utawa 7 sujudan. Iki niat salat apa ora iki? Salat ali kabeh sujude. Apalagi au samanin, berarti enggak sujud belas. Ya Allah. 4 rakaat enggak sujud belas loh. Perlu diru'yah ya wong sing bae. Fasa jedatun gangguan. Fasa jedatun mongko iku sak sujudan semasalasun nuli keri-keri 3 rakaat. Nambeli 1 kali sujud plus 3 rakaat. Nah, kaifiyahnya sujud dulu kemudian 3 rakaat setelahnya. Kaifiyah sajadatun ini sama dengan kaifiyah yang ini. Falau tayakkona fi akhiri sholatihi tarka sajdatin minal akhirah. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Nawawi Yusannu den sunataken apa idamatu nazrihi oleh nglanggengaken ningaline wong musolli ila maudhi sujudihi maring panggonan sujude wong. Disunahkan untuk senantiasa melihat tempat sujud. Ini untuk menimbulkan kekhusyuan. Wakilan diucapaken apa yukrahu tahmidu ainaihi. Yukrahu den makruhaken apa tahmidu ainaihi oleh meremaken meripat lorone wong. Dimakruhkan menurut qil, dimakruhkan memejamkan kedua matanya ketika sholat. Tapi ini qil ya. Jadi ada pendapat muqabilnya mengatakan tidak apa-apa. Justru kalau sholat karo merem kok iso khusyuk ya wis iku. Kok iso tenang ngono. Apalagi ning ngarepe sarunge nek mereke Gajah Duduk ngono. Iku wis gak khusyuk blas iku. Wa indilan ing dalem mungguhe ingsun pendapat Imam Nawawi la yukrahu ora den makruhaken apa tahmidu ainain illam yakhaf lamun to ora khawatir sapa wong dororon ing orane melarati, orane bahaya. Kalau dia merem kok nanti potensi mau dibunuh. Yo jangan merem. Jadi fikih ku yo realistis ya. Jadi mikir logika barang. Lek merem iku kemungkinan ada debt collector di belakang kok dibunuh, ditusuk ngono. Yo aja merem. Sawayah-wayah nanti ketika sudah mendekat langsung kabur ngono. Langsung melayu. Atau ketika situasi hujan kayak begini ngono. Kalau merem itu nanti ndak ngerti jemuran itu basah total. Wal khusyulan den sunataken apa khusyuk. Khusyuk ini sesuatu yang tidak bisa dikontrol oleh manusia karena ini sifatnya perasaan. Khusyuk itu sifatnya perasaan sebagaimana marah dan cinta itu perasaan ya. Jadi tidak bisa dikendalikan oleh manusia. Oleh karena itu ketika ada khitab, ada hukum, kok itu menghukumi sesuatu yang tidak bisa dikendalikan manusia, maka ada 2 kemungkinan yaitu
Khitab itu hukum itu menghitopi akibat atau sebab. Sebab atau akibatnya. Ya contoh kayak apa? Ada perintah mencintai Rasul, mencintai Allah. Nah, sementara cinta itu tidak bisa dikendalikan oleh manusia. Makanya ada cinta pada pandangan pertama. Mergo ndak ono cinta pada pandangan kedua, ketiga, no. Kalau bisa begitu ya enak dikendalikan, no. Nyatanya ndak bisa, no. Nah, maka agar ini mumpung pas Maulid ya, agar kita bisa perintah untuk mencintai Nabi berarti perintah untuk melakukan sebab agar bisa mencintai, yaitu ya bisa membaca sirah. Kemudian maulidan itu kegiatan yang menimbulkan cinta. Nah, otomatis kalau membid'ahkan maulid, ya berarti membid'ahkan cinta terhadap Nabi. Ya carane orang itu bisa cinta kepada Nabi kalau tidak dengan cara maulid. Itu ditepis menggunakan ilmu mantik ya. Kalau ilmu-ilmu yang lain hadis yo akeh. Begitu juga ada hadis la taghdab. Ada hukum, ada larangan untuk marah. Sementara marah itu tidak bisa dikendalikan oleh manusia karena marah itu naluri, tabiat manusia. Ini misalnya ya, Sodik itu yang ngelokne aku, ya aku mesti nesu. Mesti nesu nih. Tapi khitab itu adalah untuk mempertimbangkan akibat daripada marah. La tahdub ketika kamu jangan marah itu dalam arti jangan memukul, karena marah itu berimbas pada memukul misalnya, atau marah itu bisa ngamplengi atau bisa mencaci maki yang kena khitab haramnya yaitu. Nah, kalau marah dipendam itu enggak masalah. Nah, khusyuk itu berarti khitabnya adalah kegiatan-kegiatan untuk menimbulkan khusyuk. Misalnya ya ada sholat sunnah atau datang di tepat waktu ketika azan itu setekone masjid. Itu bisa menimbulkan kekhusyuan dalam sholat. Berarti sunnah itu. Wal khusyu'u wa tadabburul qiraati wazikri, yang langsung wazikri tambahi kurang itu. Wa tadabburul qiraati lan den sunahaken apa tadabbur marang bacaan, wazikri lan zikir ing dalam salat. Wa dukhulu sholati lan manjing salat binasyatin kelawan sregep, kelawan semangat. Mau salat itu sudah ada semangat. Ya oleh semangat, ora ya ora. Wa farahi qalbihi wa farahi qalbin lan dukhulu salat dengan ngosongaken ati minasyawahil daripada kesibukan-kesibukan yang lain. Wa ja'alu yadaihi lan ndadekaken tangan lorone wong tahta sadrihi ing dalem ngisore dodone wong. Akhidan hale wong kang nyelahaken biyaminihi kelawan tangan tengene wong yasarahu ing panggonan kiwane wong. Nah, ini inda Syafi'i itu disunahkan untuk kedua tangan ini diletakkan di bawah dada tapi sebelah kiri ngepasne jantung. Jane padha karo nyekel jantung. Nyekel hati. Wa du'a lan den sunahaken donga fi sujudihi ing dalam sujude wong. Sunah untuk berdoa di sujudnya orang, di sujudnya musolli. Wa an ya'tamida lan yen to tetanggenan sapa wong fi qiyamihi ing dalam ngadeke wong minas sujudi saking sujud wal qu'udi lan lungguh ala yadihi ngatasé tetanggenan ala yadihi ngatasé tangan lorone wong. Maksudnya ketika misalnya berdiri dari sujud ke rakaat selanjutnya itu sunnah ini ya ketika ngadeg itu ya ini ada tangannya itu ikut jadi tumpuan dua tangannya. Tapi ndak ngene rek. Tapi ini
batinul kafi ini nempel di ardun yang sunnah. Kok mentang-mentang kuat ngono ngene to ngene. Kayak wong-wong push up ngono kae. Wa tatwilu qiraatil ula lan dawaaken bacaan rakaat yang pertama ala saniyati ngalahaken ing atase rakaat kang kaping pindho fil ashah dalam qol ashah. Melamakan bacaan rakaat pertama dibandingkan yang kedua. Oleh karena itu imbas dari ini adalah disunahkan untuk memilih rakaat surat di rakaat pertama itu disunahkan lebih panjang daripada rakaat kedua, atau surat di rakaat kedua lebih pendek. Sehingga nanti ada khilaf kalau itu tartib misalnya misalnya kayak alhaqumut takasur dengan wal asri itu genah akeh alhaqumut takasur ngono. Misalnya mari inna atau ina atau mari mari inna atau ina pakai kul ya ayyuhal kafirun. Nah, itu nanti ada perkhilafan di antara ulama. Karena jumlah ayatnya tidak sama. Wa dzikrulan den sunaken zikir ba'daha ing dalam sawuse salat. Wa an yantakila yen to pindah sapa wong pindah panggonan linakli krana linafli krana nglakoni salat sunnah min maudhi fardhihi saking panggonan nglakoni fardune wong. Afdaluhu tawi luweh utama-utamane intiqal iku ila baitihi tumeka maring omahe wong. Ketika mau melakukan salat sunnah itu pindah posisi, pindah tempat. Ya alasannya nggo ngiling-ngilingi lekne tempat sujudnya itu banyak. Sampai sujudnya akeh yaiku jadi saksi besok di akhirat. Afdol melakukan sholat sunnah itu di rumah. Rojulan wa rijalan wa nisaan. Jadi mari ning kene, mari sholat di mastar. Sholat sunnahnya bak diahe di kamar ya. Nggo ngiling-ngiling nek kamarmu ku yo dinggoni sholat ngono ora. Ora mung dinggoni turut tok. Wa idza shallalan ing dalem nalikane salat sapa wong warahum haliku tetep ing dalem burine rijal nisaun utawi pira-pira wong wadon makasu mongko meneng sapa rijal tegese tidak berpindah hatta yang sorifna sehingga budalan ngalih budalan pindah sapa nisa. Jadi bila mana jamaah ini ada rijal dan nisa, ada laki-laki dan perempuan, di belakangnya ada perempuan banyak, yang laki-laki ojo pindah dulu, nunggu yang perempuan pindah. Wan yang sorifalan yento pindah sopo musolli, menguakan tegesi pindah sopo musolli fi jihati hajatihi, ing dalem arah hajati musolli. Memang ada hajat misalnya dari soft pertama pindah ke soft belakang misalnya. Gak kuat adem misalnya pindah ke belakang itu ndak apa-apa. Wa ilal lamun ora insiraf fayaminahu mongko mengoaken ing iki arah tengene wong. Karena posisi kanan itu mahbubun, lebih disenangi oleh Rasul. Makanya imam itu biasanya disunahkan untuk insiraf ilal yamin. Tapi ya apa misalnya posisinya di mastar kayak begini misalnya, jamaah sedikit sing kene lanang sing kene wedok. Imamnya perlu ndak insiraf ke kanan? Karena kalau ke kanan nanti lihat cewek-cewek nanti. Yo aja ngono kok. Sampeyan ndonga kok gregepan kok. Yo ndak usah insiraf, madhep ngarep ya. Watang kodi lan dadi rampung apa al-qudwatu jamaah bisalamil imami kelawan salam imam.
bisalamil imami kelawan salami imam. Jadi mengakhiri sholat jamaah kedua itu salamnya imam sebagai simbol untuk mengakhiri. Falil makmumi mengko iku tetep kedune makmum muafik, makmum yang membersamai imam, an yastahila utawi yen to ngetungkulaken sapa makmum biduain kelawan donga wa nahwi lan semisale donga. Summa yusallimu nuli keri-keri salam sapa makmum. Bila mana ini terjadi pada makmum muafik. Nah, imam sudah salam itu tidak apa-apa. Bila mana makmum ini mau memanjangkan doa tasahudnya, salami rojo keri, sementing, tapi itu tidak dianggap mufarokoh, daripada jamaahnya sholat bersama imam, tidak masalah. Mari fil alamin innaka hamidum majid sik diduwane neh karo makmume. Padahal imamnya sudah salam. Ya ndak apa-apa. Tapi nanti pasti ada batasan. Karena batasan mutabaah dengan imam itu secara uruf tidak boleh dianggap pisah bila mana ini perbedaan gerakan antara imam dan makmum ini dianggap lama secara uruf. Secara uruf ada yang mengatakan 1 rakaat, ono sing macam-macam itu. Walawik tasron lamun ngringkes sapa imamuhu imame makmum ala taslimatin ing atase salaman siji. Salama mongko salam sapa makmum sintaini kelawan salaman loro. Rong salaman wallahu a'lam. Bila mana imam hanya mencukupkan pada 1 kali salam. Salam kedua ndak pakai imam. Maka makmum masih mendapat kesunahan untuk melakukan salam yang kedua. Sekalipun tidak sama dengan imam, karena simbol untuk keluar dari sholat adalah taslimah al-ula, salam yang pertama, bukan salam kedua. Babu syuruti sholati utawi iki kubah mertelakan tentang pira-pira syaratnya sholat. Utawi syurutu sholat iku 505. Rupane ma'rifatul wakti, yang pertama ngawruhi waktune sholat, yakinan audzunan, wal istiqbalu lan madhep kiblat, wasatrul aurati lan nutupi aurat. Wa auratur rajuli utawi aurate wong lanang iku gawuta badan baina suratihi kang tetep ing dalam antarane pusere rajul waruk batai lan dengkul lorone rajul. Wa kadaran iku kaya mungkin-mungkine auratur rajul mabaina surah warubah al amatu utawi aurate amat budak amat fil asahi dalam kol asah. Wal hurratu utawi aurate wong wadon merdeka iku gawuta badan siwal wajhi kang saliyane wajah wal kafaini lan epepek loro. Wa syartuhu utawi syarate satir barang kang iso nutupi aurat iku barang manaa kang bisa nyegah apa idra kalaunil basyarati ing ngaweruhi utawa ing tetemu marang yo ngaweruhi idra kalaunil basyarati ing ngaweruhi utawa iso ningali warnane kulit. Batasan daripada satir adalah sesuatu misalnya kaya rukuh atau mukenah, itu sesuatu yang bisa mencegah terlihatnya warna kulit. Sekalipun pakai mukenah tapi transparan yo gak ada gunane. Angel. Walau tinun senajan to utawi satir iku rupa ndut iki apa? Tanah liat. Wahmaun kadirun lan banyu kang keruh yang memang ada potensi untuk menutupi aurat. Jadi dalam satrul aurah ini lebih ketat dibandingkan dengan faqdut tahurain, faqdut toharah. Pokoknya harus ditutup auratnya sekalipun ditutupi pakai tanah liat. Dempulan gawe ndut ndak apa-apa, yang penting auratnya ketutupan. Wal asahu tawi kol asahu iku wujubu tatayyuni, wajibe yaiku mang dempuli gendut ala faqiti saubi ing atase wong kang ora nemu pakaian wa huirihi lan saliyane sau kudratihi krana isih kuwasane wong bihi kelawan
tatoyun ala satri ngatasi nutupi aurat. Menurut qaul asoh, bila mana ada orang yang tidak mendapati pakaian yang bisa menutupi aurat, dia wajib dempulan gawe tanah liat. Dia harus dempulan pakai tanah liat. Pokoknya sekiranya iso nutupi aurat. Karena dia masih mampu untuk menutupi. Gak ono tanah liat kaya ndek uwin ngene golek-golekne godhong-godhongan. Godhong-godhong gedang apa-apa ngono. Atau kresek-kresek hitam. Wajibulan wajib apa satru a'lahu nutupi gawuta kang paling dure man wajawani bihi lan nutupi pira-pira sisih kiwa tengene man la asfalihi ora wajib nutupi paling ngisor-ngisore man. Falau ru'yat mongko lamono kena den tingali apa auratuhu aurate man min jaibihi saking kerahe wong. Misale kerah bajunya itu longgare apa? Longgare itu bisa melihat tubuh bagian dalam. Fi ruku'an ing dalam ruku' awhirihi utawa sakliyane ruku' lam yakfi mongko ora nyukupi apa satrul aurat. Fal yazurruhu mongko becik ngancingaken sapa wong ing jaib. Kalau kerahnya itu ada kancingannya dikancingno. Aw yasuda utawa naleni. Piye carane pokoke disiseti lah. Nyiseti bahasa Indonesia apa? Nyiseti itu ya mengencangkan, nyiseti. Makanya ono sisetan di stepnya pernikahan itu ono sisetan, nyiseti. Naleni. Naleni ben ojo icul antara calon laki-laki dan calon perempuan, ojo icul. Au yasudda wasatahu ing tengah-tengah jeb utawa satir apa ae lah. Sekiranya bisa menutup aurat. Walahu lan iku tetep keduwene man satru ba'dhiha utawi nutupi sebagian aurat biadihi kelawan tangane wong fil asoh ing dalam qol asoh. Misale auratnya kebuka, boleh untuk menutupi pakai tangan. Nutupi pakai tangan. Menurut qol asoh. Fa in wajada mangko lamono nemu sapa wong kafiyah itu tulisannya duduk kana. Kafiyah sawataihi. Waduh. Kafiyah sawataihi ing satir kang nyukupi, satir loro kang bisa nyukupi atau kang bisa nutupi marang kubul lan dubure wong. Au ahadima utawa salah sijine sawataihi. Ya faqubuluhu mongko iku nutupi kubule wong. Wakilan lan diucapaken apa duburuhu mung dubure tok. Wakilan diucapaken apa ya takhayaru kena milih sakarepmu. Ini dalam kondisi bila mana dia hanya mendapati penutup aurat itu hanya bisa menutupi kubul dan dubur saja di pedalaman, orang-orang pedalaman ini bisa menutupi kubul dan dubur saja. Ya maka itu yang dipakai untuk menutupi aurat. Atau cuma salah satu, maka yang paling kuat adalah menutupi kubulnya karena kubul ini akan menghadap kiblat, otomatis harus ditutupi. Aja dubure tau nikil atau kena milih. Bisa karepmu lah. Wa taharatul hadathi. Yang keempat, syarat salat keempat adalah suci saking hadas. Fa in sabaqa mongko lamono dingini apa hadas ing wong ing dalam salat, batalat mongko batal apa salate. Wa fil qadim lan ing dalam kala qadim ya beni bangun tegese nerusno sapa wong ing salate. Bila mana orang ketika salat dia kentut misalnya, maka menurut qaul jadid ini batal. Otomatis dia wudu kemudian ngulangi salat dari awal. Tapi menurut qaul qadim ndak, diterusno.
Setelah kentut kemudian langsung wudu, langsung balik neh neruskan salate. Nerokol qadim. Waya jriyani lan lumaku karune kaulani jadid wal qadim fi kulli munaqidin ing dalam saben-saben perkara kang batalaken. Arodo kang nampak apa munakid utawa muncul bila taksirin kelawan tanpa onone PPK kecerobohan utawa kesembronoan wa ta'adzara lan dadi udzur apa daf'uhu nolak munakid fil hali ing dalam sanalika. Dua kol ini bisa berlaku bila mana melihat mempertimbangkan sesuatu yang membatalkan dulu. Nah, apakah nanti ada taksir atau tidak? Kalau taksir berarti membatalkan, kalau tidak apa-apa. Atau ada uzur untuk menolak munakid itu. Munakid itu sesuatu yang membatalkan ya. Contohnya kayak kentut apa-apa nih. Fa in amkana mengko lamono memungkinkan sapa wong bi an kasyafat hurihun. Bi an kasyafat hu. Fa in amkana mengko lamono kongang sapa wong ing nutup aurat. Bi an kasyafat hu gambarane kelawan yento kebuka ing wong apa rihun angin. Sarunge kebuka angin oke. Contoh. Termasuk kiasan terhadap ini juga apa? Sesuatu yang lain yang di luar kendali kita. Contoh kayak orang ketek buka sarung misalnya. itu di luar kendali kita juga. Atau kucing misalnya kucing itu melawan bunin jerone sarung. Fasatara fil hali. Mongko wajib nutupi sapa wong fil hali dalam saknalika. Fasatara nuli nutupi sapa wong fil hali dalam saknalika lam tabdul mongko ora batal apa salate. Kalau ditutupi segera ndak batal. Nek dijuarno iku batal. Wa in kasara lan lamun apa peka sapa wong jembrono bi anfaragat gambarane kelawan yen to durasine itu sudah selesai apa muddatu khufin. Misale semisal selama mongsone wong kang nganggo khuf fiha ing dalam salat batalat mongko batal apa salate. Wa taharatun najisi yang kelima adalah suci dari najis fi thawbin dalam pakaian al badani lan badan wal makani lan panggonan. Walawis kabaran lamono memper apa tahirun barang suci wa najisun barang najis ijtihada mongko wajib ijtihad sapa wong guna untuk membedakan mana yang tahir mana yang najis. Walau najisa atau najasa lan lamono najis apa ba'du saubin utawa apa ba'du saubin sebagiane pakaian au badanin utawa sebagiane badan. Wajuhilalan den apa den bodoni tegese dia tidak tahu atau wajahila apa ba'du saubin au badan wajaba mengko wajib apa huslu kullihi sing ono hae husluhu itu dilangi kakean hak apa huslu kullihi mbasuh sekabehane saub au badan. Gara-gara dia jahil, dia tidak mengerti posisi najisnya ada di mana, maka untuk menghilangkan ketidaktahuan itu biar tidak ragu-ragu diumbah kabeh. Kalau badan ya dibasuh semua dalam arti wudu meneh atau adus meneh. Falau dona mongko lamono nyono sapa wong bil ijtihad torfan ing pucuke apa jenenge atau ing ujung misalnya pucuke klambi atau pucuke badan lam yakfi mongko ora nyukupi apa husluhu basuh tarfu ala sahih ngatasé kol sahih. Bila mana dia meyakini tapi dzon masih tarafnya dzon dengan ijtihad bahwa najisnya itu ada di ujung, maka tidak cukup untuk membasuh ujungnya saja, tapi harus dibasuh semua menurut kol sahih. Walau gosalan lamono basuh sapa wong nisfan najisin ing separone barang najis. Summa baqihi. Kalau karena summa ini jedanya agak lama. Summa baqihi nuli keri-keri basuh sisane najis.
Fal asah mongko utawi kul asah iku annahu temesetune kelakuan iku inhu salah inhu salah lamono basuh sapa wong ma'abakihi dalam sertane sisane najis mujawirahu basuhe mujawirahu ing barang kang nyandingi najis tahura mongko suci apa kuluhu sekabehane najis wa illa lamun orang basuh ma'abakihi ing mujawirahu yufaghirul muntasafi mongko iku sakliyane apa separo atau muntasif sakliyane separo nih tegese tidak suci semua. Wala tasiulan ora sah apa salatu mulakin salate kang tetemu apa ba'du libasihi sebagiane pakaiane man tetemu najasatan ing najis wa illam yataharrak senajan ta ora melu bergerak apa libasuhu ba'du libas biharakati kelawan gerakane wong tidak sah salatnya orang yang sebagian pakaiannya itu bertemu dengan najis sekalipun pakaian itu tidak ikut bergerak dengan bergeraknya si musolli. Wala qabidin ay wala tasihu salatu qabidin lan ora sah apa salate wong kang genggem torfa syai'in ing ujungi barang ala najisin ing atase najis intaharaka lamono apa melu bergerak apa torfu syai'in biharakati kelawan gerakannya wong. Tidak sah pula sholatnya orang yang menggenggam pucuknya pakaian misalnya yang terkena najis bila mana ikut serta bergerak dengan gerakannya orang itu. Wa kadalan iku kaya mengkene taharruk biharakatihi illam yataharrak lamun ora gerak melu gerak apa torfu syai'in fil asahi dalam qol asah. Falau ja'alahu mengko lamun ndadosaken sapa wong ing dadiaken sapa wong ing tarfu tahta rijlihi ing dalem ngisore sikile wong sahat mengko sah apa salate mutlakon kelawan mutlak bila mana dia menaruh sesuatu yang ujungnya itu terkena najis dia yakini terkena najis kemudian dia buang dia taruh di bawah kakinya itu malah sah menurut kol ini secara mutlak karena sudah tidak ittisal dengan badan. Wala yadurunan orang bahayane pun najisun najis yuhadhi kang sejajar pun najis sodrahu kang sejajar pun najis sodrahu ing dodone wong fi ruku'i dalam ruku'i wong wa sujudi wong ala sahih miturut kala sahih. Tidak masalah bila mana ada najis yang itu ada di depannya dia di tempat sujudnya selama tidak sujudnya orang nempel ning najis itu ndak masalah. Wala wasalana lamono sambung apa azmuhu tulange wong disambung binajisin kelawan barang najis. Bifakti tohiri krono sepine barang suci. Piye iki maksudnya? Ya kaya misalnya kaki atau tangan yang teramputasi gitu ya. Kemudian disambung tapi sambungannya gawe barang najis. Fa ma'dzurun mongko iku dihukumi ma'dzur, tegese den gawe uzur. Wa ilala lamun ora uzur li fakti tohir, wajib mongko wajib apa nazmuhu. Nyepot barang najis iku ilam yakhuf lamun ora khawatir sapa wong dororon ing nimbulkan bahaya zahiron kang jelas. Bila mana memungkinkan adanya barang suci untuk disambung dengan tulang, maka wajib untuk dilepas. Syaratnya bila tidak khawatir adanya bahaya efek negatif selanjutnya. Ila den ucapaken apa wa in khofa lan lamono khawatir sapa wong fa in matan nuli lamono mati sapa wong lam yungza mongko ora kena den copot apa barang najis ala sahih miturut qol sahih. Bila mana dia khawatir kemudian kalau dia mencopot barang itu, barang najis itu dari sambungan dengan tulang kok malah menimbulkan mati, ya udah usah dicopot. Karena hifdzun nafas aula. Wa yu'falan den ma'fu apa an mahal istijmarihi panggonan sing kena istijmare wong. Istijmare istinja dengan
batu. Bila mana itu kena pada ada sisa-sisa daripada itu kena ke mahalu sholat, itu dimakfu. Selama kesulitan untuk menghindari itu. Walau hamalan lamono gowo sapa wong mustajmiron ing wong kang istijmar, batal mongko batal apa salate filaso ing dalam qol aso. Gowo itu dalam artian bisa menggendong orang istijmar salat karo gendong. Gendong wong salat sing istijmar atau ya siapalah yang semakna dengan hamala ini. Batalat sholatuhu fil aso. Watinu syar'i utawi tanah jalan. Apa tanah jalan ini? Ya tanah jalan. Ya jalan-jalan iki lho tinu syar'i. Al mutayaqqanu kang den yakini apa najasatuhu najisatin iku yu'fa den ma'fu anhu tinu syar'i. Amma saking perkara ya ta'adzaru kang dadi udzur apa ihtirazu amma saking barang ya ta'adzaru kang dadi udzur apa ihtirazu nyegah utawa ngedohi anhu saking goliben ing dalam kaprae. Tinu syar'i bila diyakini najis maka dimakfu bila mana tidak bisa menghindar. Tinu syar'i ya kayak misalnya jalanan ada kena hujan, kemudian sampean berjalan di Ciprati apa? Di apa itu? Kecipratan tanah yang ada air daripada hujan itu suci sebenarnya. Alasul fitini syar'i itu toharah suci. Tetapi kalau diyakini ada najisnya, ya itu berubah lagi. Wayak talifulan jadi beda-beda, jadi pasulayan apa ma'fu anhu bil waktu sebab waktune wa maudhihi lan panggonane ma'fu anhu minasaubi nyatane saking pakaian wal badani lan badan. Ini dobit ini. Jadi ma'fu anhu ini hukumnya nanti berbeda menyesuaikan dengan waktu dan tempat. Begitu juga menyesuaikan dengan objeknya, apakah itu pada pakaian atau pada badan. Hukumnya nanti akan berbeda-beda. Ini dobit yang diselipkan di sini. Wa an qalili damil barahizi lan den ma'fu yu'fa apa an qalili damil barahizi sidike getihe pira-pira barahizi tengu kutu wawani midzubabi lan kotorane laler. Karena barahis dan dzubab itu juga ba'udah itu yang hewan yang la nafsa lahu sailun. Getih ndak ngili. Kecuali lek nyamuk sing banyak darahnya. Wala sautawi qol asah iku la yufa ora den ma'fu apa an kasirihi akeh dam. Wala qalilin lan ora den ma'fu apa getih kang sithik intasyara kang sumrambah apa qalil bi'irkin kelawan keringet. Tidak juga dimakfu darah yang sedikit tetapi mengucur atau ikut mengucur dengan kucurannya keringat. Watu rafulan den kinawarhi apa al-kasratu ukuran akeh getih wal qillatu. Begitu juga kilah sedikitnya bil adati kelawan adat al-ghalibati kang umume. Umume darah itu dikatakan banyak ya wis iku. Dan umume darah dikatakan sedikit yaitu hukumnya. Kultu ngucap sapa yang Imam Nawawi ala sahu tariqul asah indal muhaqqiqin yang dalam menggue ulama muhaqqiq. Muhaqqiq itu orang yang ulama yang bisa membahas masail fiqhiyah dengan detail serta bisa menampilkan dalil, begitu pula bisa mentarjih. Itu muhaqqiq. Muhaqqiq fil fiqhi. Bukan muhaqqiq kitab tapi muhaqqiq fil fiqhi. Alasan dalam muhaqqiqin al-afu iku dimakfu mutlaqan secara mutlak wallahu alam. Wadamul basarat utawi getihe basarat jerawat iku kal barahizi kaya dene hukume damul barahiz. Wakilan lan dene capakan apa in asarahu lamono meres sapa wong ing damul basarat
dipencet misalnya. Pencet itu apa? Ya diperes. Fala yu'fa maka ora den ma'fu apa anhu damul basarat. Karena di situ ada kesengajaan. Wa damamilu utawi damamil apa damamil itu? Bisul. Nah, damamil itu darah bisul wal kuruhu lan apa? Darah bekas luka wa maudhi'ul fasdi lan panggonan pasca operasi, panggonan tempat tubuh yang bekas operasi wal hijamatilan bekas bekam. Iku kila den ucapaken apa kal basarati hukumnya kaya dene damul basarat. Walaso tawi kal aso iku ingkana lamun ana apa misluhu padane dam iku yadumu terus-terusan mili apa misluhu goliban dalam kaprahe. Fakal istihadati mengko iku hukumnya padha kaya istihadah. Bila mana yang semisal dengan itu yaitu damamil, kuruh, maudhi'ul fasdi, hijamah atau semisal dengan itu terus-terusan keluarnya maka hukumnya sama seperti istihadah. Wa ilan lamun ora yadum ghaliban fakadamil ajnabi mengko iku hukumnya kaya dene darah ajnabi, darah wong liya yang nempel ke tubuh kita. Fala yufa mengko ora den ma'fu apa damul ajnabi. Wakilan den ucapaken apa yufa an qalilihi, yufa den ma'fu apa an qalilihi kidik-kidike darah misluhu, darah sepadane itu. Kultung ngucap sapa ingsun ala sahu tawi kol asoh iku annaha temesetuhune damamil ila akhirih iku kal basarati kaya dene damul basarat hukume. Wal adharu tawi kul adhariku al afu den ma'fu an qauli damil ajnabi. Saking kidik-kidike damul ajnabi. Bila mana ada teman kita berlumuran darah kena ke kita, maka itu namanya damul ajnabi. Kalau qaulil di ma'fu, kalau kasir tidak di ma'fu menurut Imam Nawawi. Wallahu a'lam. Wal qayhu tawi nanah wasadidu lan nanah campur getih. Nanah campur getih ku kadami kaya hukumnya kaya dene getih pada umumnya, darah pada umumnya. Nanah dan sodid, nanah yang campur getih ku biasanya apa? Yusiku lah. Apa? Gudik. Ya itu. Ya semisal itu. Wa kadalan ku kaya mungkin hukum dam maul kuruhi utawi cairane luka wal mutanafitu lan cairan kulit kang melepuh. Wal mutanafiti lan cairan kulit kang melepuh alladzi kang lahu kang iku tetep keduwene apa maul kuruh awil mutanafit rihun utawi ana ambune membau bau busuk misalnya. Itu hukumnya sama seperti dam. Wa kadzalan iku kaya mungkin alladzi lahu rihun bila rihin utawi mutanafit atau maul kuruh. Kayaknya ini koyotnya ke mutanafit tok ini. Utawi mutanafit yang tanpa ada aroma, ada bau. Fil adhari yang dalam kul adhar. Kultu ngucap sapa ingsun al mazhabu utawi kul mazhab iku taharatuhu sucine mutanafit wallahu a'lam. Walau sholat lamun sholat sapa wong binajisin kelawan nggawa najis lam ya'lamhu kang ora ngerti sapa wong ing najis wajib mongko wajib apa al-qadhu ngodoni sholat fil jadid dalam kul jadid. Bila mana dia sholat dengan membawa najis tetapi yang ia tidak mengetahui akan kenajisan itu maka wajib qadha menurut kul jadid. Wa in alima lan lamun ngerti sapa wong semanasian nek keri-keri lali sapa wong wajib mengko tetap wajib qadha aran mazhabi ngatasé qaul mazhab. Bila mana orang itu dia ingat bahwa sungguhnya dia ada najis tapi tidak dibatalno atau tidak dihilangi terusno kemudian lupa maka wajib qadha menurut qaul mazhab. Faslun tabtulu bin nutqi bi harafaini aw harafin mufhim. Membalikna ning Fatihah. Wallahu a'lam bishawab.